Hello everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 6 of The Gifted Graduation. We are getting to the halfway point of this series now and things have been escalating more and more in these past couple of episodes ever since the revelation that KORN is the leader of the anti-gifted, which I'm still completely shook over, but I also am really interested in it. Like, it's obviously not nice to see KORN becoming the villain, but it's made him so much more interesting. He's been very cryptic about why he's doing this. Well, he says that he hates the gifted, but he is also part of that gifted. And it's very unfair of him to decide to just infect everyone else and not himself. He hasn't infected people in the class, in his class. He's infected the younger students, but he hasn't infected everyone in the first series. But he's gassed them. Last episode he gassed them and he wasn't affected by it, and he was being very cryptic about what his potential is. He said to Fang, "You know what my potential is." And he was like flaunting it. And I theorised that he had immunity to health conditions because I thought he had direct contact with the virus, but then that was clarified for me that direct contact means injected inside. So I'm not so certain on that theory anymore, but it was weird that he wasn't affected by the gas. He also stabbed Pun. Oh my god, he stabbed him. That was where it went way too far. I was like, okay, KORN, I've been like, oh, I feel so bad for you. I've been like, you know, giving you the benefit of the doubt here, but stabbing Pun, hell nah. No. I cannot possibly root for KORN's plan here because that was way too much. Pun could be in imminent danger. Although, that's the thought, if KORN, let's entertain this for the sake of my own fantasies. If KORN has immunity to like health conditions, would that really count? I'm debunking it already. If KORN has immunity to health stuff, could Pun like tap into that and not die from his stab wound? But then stab wound isn't necessarily like infections and stuff. Never mind. Miss Darin and the director are teaming up as well. They are going to work together to get information from the ministry because the ministry wasn't willing to give it to the director, but Miss Darin said that she has the same goals or like a similar mindset to Director Supot, so she has suggested that they team up and he accepted her offer. But what I am most excited for this episode is we have seen from the preview that Shannon is coming back, and I was shocked. I cannot believe that he's finally here in the present day, and I could not be more excited. I want to know where he has been, what he's been up to, what he is doing now, what has his life been like, does he still have his potential? Well, we know that he doesn't, but does he remember it? Well, we know that he doesn't actually because Mr. Pom erased his memory, but why is he there? I want to know everything about him, my beloved Shannon, and I can't wait to see how he gets involved in all of this and if he has a reunion with Mr. Pom, because that should be very interesting. Low-key ship it, not gonna lie. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted and The Gifted Graduation, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoy, and let's get into episode 6. Oh my goodness. We're going straight into the intro from there. What the hell? ที่พี่เขาทะเลาะกันเนี่ยเพราะมีพี่คนหนึ่งในกลุ่มนั้นเป็นคนปล่อยไวรัสเหรอใช่แล้วคนนั้นคือพี่กรณ์ตอนนี้พี่กรณ์หนีไปแล้วถ้าเราอยากจะคลี่คลายเรื่องนี้เราต้องหาพี่กรณ์ให้เจอ Oh my god, it's a witch hunt. Everyone's looking for him. เราต้องบอกครูส่วนตอนนี้ธนากรเขาก็หนีออกจากโรงเรียนไปแล้วครับคุณดูแลเด็กของคุณยังไงอ่ะคุณถึงได้ปล่อยให้เขาทำเรื่องแบบนี้โดยที่คุณไม่เอะใจเลย Shut up, bitch. You're the one that brought the poison into the school. ผมเองพยายามจะคุยกับเขาตั้งหลายครั้งแต่เขาเป็นเด็กนักเรียนคนเดียวที่ไม่เคยเปิดใจคุยกับผมเลยคุณพยายามไม่พอหรือเปล่าคะในฐานะคนดูแลคลาสกิฟต์แล้วคุณรู้จักธนากรดีพองั้นเหรอผมถามจริงๆเหอะ Her face, she wasn't expecting him to clap back. เวลานี้ผมกับครูปอมต้องดูแลเรื่องการรักษาเด็กรุ่น 16 เพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณจัดการเรื่องการตามหาตัวธนากร Look at you being besties now, eh? กูว่าเราต้องช่วยครูตามหาไอ้กรณ์
Pun, how's your stab wound? หมายความว่าไง Can we address that, ทำ please? ไมเราต้องช่วยครูด้วย ก็สิ่งที่ไอ้กรณ์มันทำอะ พวกเราควรจะตามหากรให้เจอก่อนครู จะได้รู้ว่าความจริงแล้วกรมันทำไปเพื่ออะไร ว่ากรณ์มันเป็นอันตรายกับเธอ แล้วก็กับทุกคนด้วย เธออยากให้ความสัมพันธ์กับมันทำให้เธอสับสนเลย I feel like this is really gonna cause a rift between everyone. ไอ้กรณ์มันทรยศพวกเรา Oh, he's really pent up about it. เธอยังใช่ปูนที่เป็นแฟนเราอยู่หรือเปล่าอ่ะ ทำไม เธอเป็นแฟนบุญคนไหนอะ Oh my god. หรือว่ากรมันอาจจะโดนหลอกใช้ก็ได้นะ ใครเป็นโง่โดนหลอกซ้ำหลอกซากได้วะ บางทีกรมันอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้ Oh my god, what if the director... No, why would the director want that? The director wouldn't want everyone to get infected. เรื่องนี้มันหลอกไม่ได้ปะวะ กูบอกขอคิดก่อนไง Gosh, Bang always has a plan in the woodworks, but I don't think he has one this time. แกไม่ได้เห็นด้วยกับพวกผู้ชายใช่ไหมทำให้แปงเชื่อพวกเรามากกว่าพวกผู้ชายให้ได้ ความว่าการเป็นแฟนปุณมันสำคัญกับชีวิตของแกมากที่สุดเลยเหรอแค่สำคัญกว่าความต้องการของแกสำคัญกว่าสิ่งที่แกคิดว่ามันถูกต้องงั้นเหรอ She prioritized Pun over Korn for so long. Will she do it now? Why is Wayne wearing that jacket now? It makes me want to laugh every time I see it. It's also so funny to me that they must go to Pang before they make any decision. Like he truly is their leader and he's earned that title. เราต้องหาพี่กรณ์ให้เจอ He can find him if he uses his potential. If he's able to. แปงฉันรู้สึกได้นะ ว่ากรณ์กำลังมีปัญหา ฉันเห็นสีของมัน อารมณ์ของมัน Gosh, his lips look really blue there. ถ้าผิดก็ผิดด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ เปิดใจรับฟังเขา จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเพื่อนมันเป็นอะไรกันแน่ แต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าตอนนี้กรณ์อยู่ไหน But you can help with that time. Gosh, he doesn't look up to it though. เดี๋ยวผมช่วยพี่เอง Finally, he's actually offering his services. Usually they have to force him. 99.8% ไวใสไกลสิว Whoa, time looks like 10 years older there. กูอยากได้ยินคำคอนเฟิร์มจากเธอ ว่าพวกเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการแพร่ระบาดของไวรัส ครูเชื่อถือในตัวเธอมากกว่าปวเรศไง That's the sweet spot. ครูรู้ว่าเธอเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็มีความรับผิดชอบมากที่สุดในบรรดาเพื่อนๆของเธอ Why are you sucking ถ้า up ครู so ได้ฟังจากปาก much? เธอ ครูถึงจะสบายใจ Don't do บอก it. ครูยังไงก็ตามนั้นนะครับ The rift isn't that far yet. ไม่ใช้ศักยภาพอะมันจะไม่ยิ่งแย่ไปใหญ่เหรอ ผมไวนะ ทามฉันรู้นะว่าเธออยู่ในห้องอ่ะฝังตัวอยู่ในเซลล์กิฟต์อ่ะ แต่ตอนนี้เราโอ I'm เค worried ไง about what could happen to him. I don't want don't there to be now. like a recreation of when Mr. Pom used his potential on those children and it led to them, you know. Really don't want that to happen to him exercising his potential while his gifted cells are infected. Like, I don't want that to wreak havoc in his brain, especially considering it is a brain infection too. เราเป็นเด็กกิฟต์นะ เราไม่ได้มีศักยภาพมาไปอยู่เฉยๆปะนี่นายใช้ศักยภาพตัวเองหากรจากทั้งประเทศเนี่ยนะ Oh my god. ทามนี่มันไม่หนักเกินไปหรอ เราเคยทำมาแล้ว Maybe stick to the current city for now. Oh ทา no. มไม่โอเคหรือเปล่า เขตพญาไททามคิดว่านายพอกับไหมไม่เป็นไรพี่ ไม่แล้วทามหยุดเดี๋ยวนี้นะ Oh my god, stop, it's giving me a headache. พี่กรณ์อยู่ตึกนี้ Now go back to the hospital. ทาม ทามนายโอเคไหมเนี่ยทาม ทามไม่ได้ยินไหมทามพี่ไปหาพี่กรณ์เถอะ บอกว่าทาม ทามใช้ศักยภาพเองนะก็เพื่อช่วยพี่ตามหา Yeah, พี่กรณ์ the least you can do is go find him. แฟนเกิดอะไรขึ้นวะ Shit. ไม่มีอะไรอะ Oh no!
เคยเห็นผู้ชายในรูปไหมครับ ไม่เคย Oh no. You can feel it, can't you? Oh, wait, yeah, this is the bit, isn't it? ไงเจอสักทีนะ พี่ชานนท์ Peace, Shannon! พี่มาทำอะไรที่นี่อ่ะ กูก็มาหาคนคนเดียวที่มึงหาเนี่ยแหละ รู้จักก่อนได้ยังไงอ่ะ แล้วที่ผ่านมาพี่หายไปไหนมา All the questions I want to know. ไล่เคาะทุกห้องแบบเนี้ยเดี๋ยวเหี้ยก็ตื่นหรอกตามกูมา Okay. Imagine if that was his door and he heard everything. IT support. ยังไงก่อนมึงก็ซ่อนอยู่ในห้องได้ไม่นานหรอก จนคิดว่าพี่ตายไปแล้วอะ กูไม่ได้หายไปไหนนี่ มึงตามหากูจากไหนอะโซเชียลเงี้ย He tried phoning you. พี่โดนลบความทรงจำไม่ใช่หรอ มึงก็โดนนี่ แล้วสุดท้ายเป็นไง He got them back. ความทรงจำอะมันลบได้ก็จริง แต่สุดท้ายมันก็ลบได้ไม่ตลอดหรอก ยังไงมันก็กลับมา But what was his trigger? กูเสียเวลาไว้ต้องเป็น10 ปี Gosh. เฮ้ยพี่ก่อนมาแล้ว เฮ้ย ตอนนั้นอะค่อยบุกไปที่ห้องมัน Why do you want to find him? กูว่ามึงเนี่ย ต้องมีเมนเทอร์สักคนนะ I don't know though, can we really trust you? You've been off the grid for a while. And you haven't explained why you're here. The Google Maps is still open. Oh no. ครูดารินครับ ผมรู้แล้วว่าก่อนอยู่ที่ไหน Oh no, what? งานไอทีในกระทรวง แล้วก็คอยสืบเรื่องคัดกิฟต์ถึงเงียบ นี่แสดงว่า Oh. พี่ตามเรื่องพวก He's ผม an อยู่ตลอดเลยเหรอ insider. เทศเนี่ย เป็นศัตรูคนสำคัญที่คิดจะกำจัดผอ.สุพจน์คัดกิฟต์มาทำเอง ให้ครูดารินเอา Nix 88ไปใช้ เรื่องผอ.รอดเนี่ย กูก็ไม่รู้หรอก แต่เรื่องรุ่นน้องมึงอะกูก็กลัวจะเป็นอันตรายกับเด็กกิฟต์ He didn't do anything. กูเลยหาทางเตือนพวกมึง Oh. Oh my god, มี did ของบาง he? อย่างที่สามารถทำลายศักยภาพของเด็กกิฟต์ได้ So he told him that. เพื่อนคลาสกิฟต์ของพวกมึงด้วยแล้วกัน Ah. ระวังตัวไว้ And that gave him all the ammo he needed. นิ่งมาตั้งนาน พอกูคิดจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่าง มันก็ล้มเหลวอีก Unlucky. ก็ไม่มีผม That's พี่ไม่ใช่ also คนห่วย true. แต่พี่เป็นตำนานเลยนะ Yeah, I love you. เห็นคนอย่างพวกมึง คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างขึ้นมา That's exactly what you มัน wanted. ก็ทำให้กูรู้สึกดีได้ขึ้นจริงๆนะ เชื่อไปปล่อยด้วย Oh my god, why does he always have that on him? มึงปล่อยเวลาทำไม กูรู้มึงไม่ได้ตั้งใจ ใครบอกให้มึงทำหรอ กูก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้ ได้ขนาดนี้เนี่ย Oh my god, what the กู hell? ไม่ That โค was a ตรพอใจเลย switch. เว้ย การเปลี่ยนแปลงไง การเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะ ที่ไม่ใช่วิธีแบบของมึงอ่ะ คือคลาสกิฟต์ไง แต่ตอนม .4 อ่ะ ตอนที่กูไล่ลงศักยภาพทุกคนน่ะ มึงก็ไม่เห็นด้วยกับกูไม่ใช่หรอ Even though you'd already taken the placebo, I'm glad they're explaining this. ที่กูไม่เห็นด้วยเนี่ย เพราะแค่นั้นมันช่วยอะไรไม่ได้ไง ลบศักยภาพอ่ะ แล้วมันมีอะไรเปลี่ยน ผมที่ดีอ่ะ ไม่ใช่สังคมที่ไม่มีเด็กกิฟต์ It's one แต่ where คือสังคม everyone ที่ is เด็กกิฟต์และเด็กธรรม equal. ดา อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่กูไม่มีความสุขไง เด็กธรรมดา Shadow's ไม่ like, ต้องเป็นเหยื่อของคลาสกิฟต์เด็กที่ถูกทดลองมึงเอาพวกเขาไปไว้ที่ไหน yes, but Korn, infecting innocent people isn't fair either. กูอยากจะได้ล้มเลิกคลาสกิฟต์สักทีไง นี่แหละการเปลี่ยนแปลง ฮีโร่ที่แท้จริงจะทำแบบกู He's getting scary. คุณจะบอกอะไรครูดาริน กูเห็นในกล้องหมดแล้วนะ ครูดารินกำลังพาเจ้าหน้าที่ออกไปจากโรงเรียน กูบอกครูดารินเรื่องก่อน มึงกำลังหลังให้แป้งเหรอ ทำไมวะ มึงก็เห็นด้วยกับกูเรื่องก่อน แล้วแปลงแทนมึงหรือเปล่าอะดูดิ แม่งออกไปหายก่อนอ่ะ No! Stop! Everyone's planting seeds. มึงเรียกครูดารินมาจับกูเหรอ No! กูเปล่านะเว้ย Oh my god. She's pulled up in a black minivan. ไอ้แปงครูดารินอยู่ข้างล่างแล้วอะ Oh, where's we need teleportation. Who the heck are those men?
กูสัญญา กูจะปกป้องมึงเอง มึงจะทำไงแปงมึงจะปกป้องกูยังไง Well, the alternative is getting caught right now, so just pick an option. ไม่เคยต้องการให้ใครมาให้อภัยกูทั้งนั้ Oh น no, wrong choice of กูไม่ได้ words. ทำอะไรผิด กูทำในสิ่งที่กูต้องทำ มึงเพิ่งจะมาเป็นห่วงกูเหรอ ต้องรอให้กูทำแบบนี้ก่อนใช่ไหม Their eyes! มันจบแล้วแปง No! Wait, no, I shouldn't be laughing at that. But just the fact that they put a disclaimer in the middle of that. The character's behaviour is inappropriate and should not be replicated. Oh my god, he's drinking the virus. I don't want to press play. No, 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 no. I just watched the pilot to Until We Meet Again. I cannot deal with another freaking suicide. คลาสกิปแม่งเฮีย No! No, no, no. I don't believe it, I don't believe it, I don't believe it, I don't believe it. Not until I hear a splat. แปงเราต้องรีบไปแล้วนะเว้ย Well, you can't go the same way. Where else are you gonna go? เราเข้าเรื่องจะแย่นะเว้ย Wait, but can we focus on Tanakon? Is he... ครูดารินครับ สุดสำหรับการต่อสู้ คือช่วงเวลาที่เรารู้สึกเหมือนไม่มีใครอยู่ข้างเราเลย แม้กระทั่งโชคชะตา I didn't think it actually happened. I thought he must have turned into Batman for a second. ในเวลาแบบนี้ เราก็ได้แต่หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น How can it get better after that? Oh my god. What happened to time? No, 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 not both of them. เกิดอะไรขึ้นครับ ถามตายแล้ว I never thought anyone was gonna die in this. Let alone 2 in 1 ep. Oh god, he's lost everything. And he didn't answer any of Wave's calls. Wave's probably gonna be angry. Oh my god, wait, is this from the beginning of the episode? I can't believe that, I can't believe that. How to erase an episode from memory, please. การที่เราต้องปิดข่าวเรื่องที่มีนักเรียนตายเนี่ย อาจจะพาเขาสู่ They've ประตู done จุ it ดเสี่ยงได้แค่ไหน before. คนที่ผิดเรื่องนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้น คือผอ.สุพจน์ What's supposed to be on his มีอะไรอยาก team? ให้ผมช่วยผู้บอกได้เลยนะครับ Oh, they're back against the director. Who's this army of men that Darin has? Oh. What? Okay, I don't often do this, but I need to know what the comments are saying. This hurts more than a breakup. Losing a friend is worse than losing a lover. I can't describe in words how well Nanon acted in this episode. Yep. Via is such an amazing actor. Also, Nanon in this episode, damn, he delivered. Both are so freaking talented. They deserve awards for their performances. Agree. I hope they got some. I think Nanon did, right? I'm still so mad at KORN, but I am relieved that they didn't write him out to be like someone was using him and he was just a victim and he should be justified. His anger and rebellion became so clear when he said, why did it take all of this to make you worry about me? I was going to mention that. It's still fucking insane what he did, but like he said, it's not about who did it, it's about why, and maybe what he did was like the wrong type of cry for help. This episode got me feeling all the emotions. My poor Pang, I feel terrible for him. Nothing breaks my heart more than seeing Nanon in tears again. He has all the tough roles. Nanon's acting. Yeah, okay, so much praise for Nanon's acting. My heart's... Yeah, I was waiting for someone to mention time as well. I can't believe it. My heart stopped when Mr. Pom said time is dead. My eyes widened and I couldn't believe it at first. This episode was the most intense and paranoid ep to ever exist. I couldn't believe it. KORN did this with rage. He thought getting rid of the gifted program will be the problem solver, but it's not. There's other problems that he doesn't know about yet. KORN could have went with Fang to the school and not fell to his death. Nanon's acting is incredible. The crying out was like real emotions. This was great. This episode is traumatizing, and we'll end it on that one. This episode was just traumatizing. I don't think I'm getting over that anytime soon. Holy shit.
I know now when editing this, I'm going to be crying so much during Korn's speech because that will hit so much harder now. Knowing that he's dead. Like, I was expecting it to be like, he was giving that speech and I was expecting it to be that he's under the influence of something. I just didn't believe that he would become like that of his own accord. I thought there must be something behind this, but wow. That's so upsetting. And yes, that line when he said, "This is what it took to make you care about me." It is true, because in season 1 or the original series, I never know how to refer to it, no one did check up on him. Like, he just faded into the background. After all that stuff with Koi, you never saw anyone check up on him. Even Claire, like, she was hanging around with Pun all the time. Oh my god, her reaction to Korn's death is going to... And Mon, she was hanging out with Pun all the time. She didn't really hang out with Korn anymore. He was very distanced from the rest of the group after that. We never saw him hang out with anyone. We just saw him fade out in the background. And as he said, no one checked up on him. No one cared enough to ask. It enforces that message, you know, always check up on your friends. Even though people are loners or they're private, you have always got to check up on people. Otherwise, it can lead to serious damage, and I can't believe that. I don't know what I was expecting. I didn't think he would be dead at all. Like, I was waiting for them to pan down at it or to hear the thud, because, you know, it's not confirmed until you hear a thud or you see it. I thought they weren't showing it because it's going to be a plot twist that he'd run away. Like, somehow managed to land on his feet without breaking his legs. That's his potential. He's got strongman legs. He can land on his feet and run away. Wow. And time. I'm so, like, hung up on Korn right now. But time too. The time one, I'm less, like, I don't know. I'm finding it harder to believe the time one, because we actually saw Korn. Whereas time, we didn't see it. We haven't seen his body yet. And let's be real here. You can't always trust Mr. Pom. We saw Grace crying. She didn't say anything about it. And, you know, Mr. Pom could have lied to her too. But Mr. Pom is a liar. We've established this. He can easily be under the influence of anyone. He gets made to do things all the time. He's never really told the truth. So I don't believe Time's death as much, but if Time is actually dead, then that is insane, and I feel bad for ever bitching about him, because, you know, in the end he did use his potential for the greater good, or not necessarily for the greater good, but he used his potential to help them, which he was so against before. He helped them of his own accord, even though he knew he was at risk. And I really respect him for that. I don't think Time is dead, because we haven't seen his body. I never believe things until we see. That's why I'm so in shock about Korn's death, because we've seen it now. There's no coming back. Shannon. What I was most excited for. Shannon came back and he regained his memories. That's so cool. Like, it took a long time, but he finally got them back. And it's good to know that even if there isn't a gang around him, because, like, Pam got his memories back because he created those videotapes and he had Wave there, like, keeping them to give to him and everything. There was a system in place there, but it's good to know that for people who have their memories erased, who don't have friends to help them regain them, they will eventually get them back. I can't believe it. Like, I don't really know. There's, like, I can't talk about anything else because I'm just thinking of Korn splat on the ground. I never thought they'd kill off anyone, and they have potentially killed off two. I also thought Korn's villain era would last longer. I'm too shook. And Pun this episode was really interesting. He went against the grain. We didn't really get to see much of the feminism. The girls were wanting to convince Bang, and they did, but we didn't really get to see them involved much of it. Oh, I'm scared for how Claire's gonna react.
have to say it's been a fun evening. I've watched the pilot of Until We Meet Again, and now this. I think I need to watch a comfort show before bed tonight because it's been a heavy evening. I haven't watched episode 4 of The Warp Effect yet because there hasn't been subtitles on the YouTube channel, so hopefully they're up before bed tonight because I am in real need of some comic relief. That's it for today, guys. Thanks for watching my reaction to episode 6 of The Gifted Graduation. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted and The Gifted Graduation, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 7. Bye!